Si sufres de bruxismo como yo y como el 70% de la población, bruxismo, rechinar los dientes por la noche, te recomiendo que veas este vídeo. Estoy de vuelta en Dental Spa Clinics Barcelona, el dentista del futuro. Ese soy yo en una pantalla que por detrás no existe. Chulón, chulón. Vine a hacerme una férula de descarga, que para que nos entendamos es una funda gruesa que evita que apretes fuerte. Yo me traje mi retenedor, que es lo que uso para que no se me muevan los dientes. Solo me tuvieron que tomar unas medidas para luego hacerlo más grueso. En el caso de que no tengas, te pueden hacer el molde. Me lo probé unas cuantas veces con mordida incluida. Me toca aquí un poquito. Lo pulieron para que a la hora de morder todo estuviese a la misma altura. Me lo probé y ya estaría. Esa misma noche os puedo prometer que dormí como hacía años que no dormía.